Günün öne çıkan ekonomi başlıklarını ve haberlerini sektörün öncü isimleriyle Parasal'da konuşmaya devam ediyoruz. Özellikle yaz mevsiminin başlamasıyla birlikte turizm sektörü bu yıl Türk ekonomisini canlandırıyor. Oteller, sahiller doluyor. Peki ulaşım nasıl gerçekleşiyor? Hava ulaşımının sektöre katkısı nedir? Kurban Bayramı yaklaşırken uçak biletlerinin fiyatları ne olacak? Bilet almak için geç mi kalındı? Hepsini Pegasus CEO'su Mehmet Nane ile konuşacağız. Ben Nazlı Bolak, Parasal başlıyor. Mehmet Bey hoş geldiniz Parasal'a. İyi yayınlar Nazlı Hanım. Hayırlı olsun tekrar. Çok teşekkür ederim. Evet, turizm sektöründe yıllık hedeflerin üzerinde bir rakam söz konusu oldu. Özellikle yılın 6 ayına baktığımızda, ilk yarıya baktığımızda. Burada öncelikle havacılık sektörünün rolü nedir diyelim ve biraz da bize aslında geçtiğimiz bayramın etkilerinden de bahsedebilir misiniz? İlk önce turizmden girersek eğer rakamsal bakarsak olaya 2017'den 2018 yılına geçtiğimizde Türkiye'ye gelen turist sayısında %21'lik ciddi bir artış oldu. Ve 2018 yılını biz 40 milyon turistle kapattık. Bu seneki hedefimiz de bunu 46'ya taşımak. Bu açıdan baktığımızda ülkemize gelen özellikle turist olarak tabir ettiğimiz yurt dışından gelen misafirlerimizin %90 plus yani %90'ın üstünde adedi bize uçakla geliyor. Ama Türkiye'deki tarifeli havayolu taşımalarıyla, ama Türkiye'deki charter, ama yurt dışındaki tarifeli ve charterlarla. Ama ana taşıma noktası uçak. %90'ın üstünde. Tabii ki sınırdan girip çıkmalar olduğu için ve deniz yoluyla da gelme %100 demiyoruz ama %90'ın üstünde hava yoluyla geliyor. Bu gözlükle baktığımızda 2018 çok iyi bir yıldı. 2019 inşallah çok daha iyi bir yıl olacak. Bayramlara geldiğimizde tabii ki bayramlar her zaman bizler için çok önemlidir. Ve bayramlara baktığımızda kabaca yurt içi olarak, yurt dışını saymıyorum, 4 ila 5 milyon tane vatandaşımız sadece o döneme ait olmak üzere ama memleket ziyareti, ama o dönemin avantajını değerlendirip tatile çıkmak için yurt içi yurt dışında hareketlilik sağlıyor. Şimdi bu hareketliliği eğer siz bir işte çalışıyorsanız, cuma akşamı gideyim bayramın son gününde döneyim, 9 güne bağlandığında işte cuma günde döneyim ya da cumartesi pazar günde bana kalsın diyorsanız, o gün içinde uçuş adetleri belli bir sayıyla limitli. Ama çıkan adetler milyonlar olduğu vakit ve herkes o günlere odaklanırsa ister çünkü istemez... tatil o zaman Mehmet evet, Bey. İster istemez yer bulunmuyor ve bulunursa pahalı oluyor, yüksek fiyatlardan oluyor. Ama genelde yer bulunmuyor. Tarifelere ek seferler koymamıza rağmen. Burada benim izleyenlerimize ve tabii siz de değerlendirecekseniz size de önerim. Bayramda da bir plan yapacaksanız bayramlarımızın ne zaman olduğu belli. Bayramın son bir ayına, son bir haftasına, son günlerine yaklaşmadan önceden alırsanız hem yer bulma şansınız hem daha uygun fiyatla bulma şansınız artar. Ama siz illa diyorsanız ki ben çalışıyorum, kararımı da veremiyorum, son anda ancak karar vereceğim, o zaman maalesef bu karar verme lüksünüzü ne kadar süreye yakın bir zamana ötelerseniz fiyat da o kadar yukarıya ve bulunmama riskiniz de o kadar yukarıya gider. Peki Kurban Bayramı'nda ne olacak? Geç mi kaldık o zaman dediğimize göre? Yani eğer şu an planınızı yaptıysanız ve illa gene Kurban Bayramı'nda da ben Cuma günü tatile çıkıp bir sonraki hafta bu birleştirmede olacak geleceğim demiyorsanız şu an hala yer bulabilirsiniz. Yurt içinde de yurt dışında da. Ama yok illa ben sınırda gitmek istiyorum. O günleri tam kullanmak istiyorum. Yani Cuma akşamı işten çıkıp eve gidip valizimi, ailemi alıp gitmek istiyorum memleketime ve Cuma ya da Cumartesi bir sonraki hafta dönmek istiyorum derseniz İşiniz biraz zor. Çünkü aynı görüşte olup ama daha önce plan program yapabilen misafirlerimiz bu biletleri önceden almış vaziyette. Uçak bilet fiyatları çok açık ve net soracağım Mehmet Bey. Neden birdenbire
pahalandı. Biraz önce yayından önce de sizinle konuşuyorduk. Geçmişle bugüne baktığımız zaman bu hatayı belki ben de yapıyorum. Hep uçak biletlerini geçmişle kıyaslıyorum. Gittiğim yerlere göre de kıyaslıyorum. Geçmişte aldığım fiyatlarla şimdi baktığım zaman aynı yere 2 kat daha fazla. Bunun sebebini açıklayabilir misiniz? Tabii, bir kere bu bir yanlış algı. 31 Ocak 2017'den beri uçak fiyatlarına zam gelmiyor. Yani yaklaşık 2,5 yıldır uçak fiyatlarımız aynı tavan fiyatla hareket ediyor. Bu nedenle burada değişen bileti alma zamanınız oluyor. Eğer siz bileti, örnek vereyim ben size, bir sonraki yaz sezonunun bilet satışını biz bu sene Ekim ayı gibi yapmayı planlıyoruz. Eğer siz bu sene 2019 Ekim'den 2020 yılı yazında yapacağınız tatil ve seyahatlerin biletini alırsanız tabii ki çok uygun fiyata alırsınız. Ama 2020 Temmuz ayında çıkacağınız bileti Haziran ayında planlar Temmuz başında almak isterseniz o an bulabildiğiniz yer bulursanız bulabildiğiniz fiyata almak durumunda kalıyorsunuz. Bizde genelde bir yurt içinde uygulanan bir prensip olaraktan bir tavan fiyatı var. Bu tavan fiyatı dediğim gibi 31/1/2017'den beri yaklaşık 2,5 yıldır değişmedi. Değişen sizin karar verme süreciniz. Bu tarihten önce aldıysanız bu tarihten önce 299 liraydı tavan fiyat. Burada biraz artırım oldu ama o tarihten beri bir tavan fiyatta artırım olmadığı için fiyatlarda da dediğiniz gibi bir artış yok. Sadece gireceğiniz hattın doluluğu, talebi ve ne kadar önce aldığınız nihai fiyatınızı belirliyor. Burada peki piyasaların etkisi ne oldu? Dolar TL'ye baktığımız zaman özellikle G20 toplantısı öncesinde 6 lira 20 kuruş seyrindeydi. Şimdi ise 5.70'lerde, hatta 5.70'in altına da indi. Peki bunun biletlere etkisi ne olacak? Petrol fiyatlarındaki hareketliliğin bir yansıması nedir? Şöyle, bunların hiçbir etkisi olmayacak. Niye derseniz biraz önce de söylediğim gibi tavan fiyat değişmediği için bu biletler sabit. Bir de şunu ben söylemek istiyorum. Ülkemizin temel ekonomik değerlerine baktığımızda dövizde bu kadar volatilite getirecek, yani 6.20'den 5.70 ya da 5.70'ten 6.20'ye çıkartacak temel göstergelerimizde bir bozulma yok. Bu tamamen siyasi ve beklenti olaylardan karşılaştığımız artışlar. Geçen sene Ağustos ayında da bunu yaşadık. Geçen sene Mayıs'ta da yaşadık. Temelde bizim ekonomik değerlerimizin bozulması ya da iyileşmesi sonucu artış ya da eksiliş değil, tamamen politik dengelerdeki değişmeden dolayı yapılan bir hareket. O yüzden de bu suni hareketlere biz çok itibar etmediğimiz için bu fiyatlar o kadar sık değişmiyor. Bu şekilde de anlamış oldum. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen tekrardan Kurban Bayramı'na sizin yapmış olduğunuz hazırlıklar nelerdir? Şimdi biraz önce dediniz ki tabii yoğunluk oluyor. Haliyle tatil dönemi olduğu için insanlar memleketine gitmek istiyor. Yaz mevsimindeyiz. Sahillere gitmek istiyor. Tatile gitmek istiyor. Uçuşlar o zaman ona göre ayarlanıyor. Peki sizin yapmış olduğunuz istihdama odaklı ek seferlerle ilgili gerek ulaşım olsun, shuttle'ından tutun da sefer arttırımına kadar bunlar nelerdir? Kurban Bayramı'na hazır mısınız? Şöyle hazırız. Niye derseniz bu geçmiş yıllardaki tecrübelerimiz özellikle 9 güne bağlanan bayramlarda daha çok yoğun talebin nereleri olduğunu bize göstermiş vaziyette. Zaten biletlerimizin satışını da biz çok önceden açtığımız için son anda satışa çıkartmadığımızdan belli bir yörüngede ne kadar biletin satıldığını ve talebin gelebileceğini görüyoruz. Eğer bulunduğumuz hava meydanında bu yurt içi olabilir, yurt dışı olabilir. Bu talebi karşılayabilecek ek sefer koymayı bize olanak sağlayacak. Eğer bizde uçak ve bunu uçurabilecek mürettebat, uçacağımız alanda da slot tabir ettiğimiz uçuşa izin veren ortam varsa biz ek sefer koymaya çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, yaz ayları bizim en azından kendi şirketimiz için en güçlü olduğumuz aylar. Özellikle Haziran'dan başlayıp Ağustos sonuna kadar giden bu 3 aylık süreç yılın en iyi 3 ayı bizler için. Bu döneme baktığımızda biz günde ortalama bu süreçte
95 85 hafta sonları 90 bin yolcu taşıyoruz günde. Bu da ortalama günde 550 adet uçuşa denk geliyor. Yurt içinde 35, yurt dışında da 75 tane noktaya uçtuğumuzda, yani 110 noktaya günde ortalama 5 sefer yapıyoruz. 550 uçuş yaparsak. Bunları belli destinasyonlarda, işte ülkemize baktığımızda popüler tatil destinasyonları neresi? Bir de burada popüler tatil destinasyonları sadece sahil olarak düşünmemek lazım. Özellikle son dönemde gelişen ve çok da olumlu olan turizmin farklı alanlara ve Anadolu'nun her tarafına yayılması kampanyası doğrultusunda sahile giden misafirlerimiz kadar dağlara giden, yani Trabzon'a, Rize'ye giden, oradaki yaylalara giden, Erzurum'a giden ciddi sayıda yolcularımız da var. Ya da tarih ve doğal güzellik doğrultusunda Urfa'ya giden, ki bu sene Göbekli Tepe yılımız, ya da gurme turizmi dolayısıyla Hatay'a, Antep'e, Diyarbakır'a giden misafirlerimiz ciddi sayılarda. O yüzden talebin yoğunlaştığı ve talebin olduğu hatlarda şimdiden dolu hatlar varsa bu bize bir sinyaldir. Orada eğer imkanınız varsa ve izin alabiliyorsanız ekstradan sefer koyun diyordur. Bunları da mümkün olduğu kadar değerlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu bayramda da aynı şekilde yoğun talep olan hatlarda izin aldığımız sürece ve ekip planlamamız da el verdiği sürece uçurmaya çalışacağız misafirlerimize. Mehmet Bey, kısa bir reklam aramız olacak. Sevgili seyirciler, Parasal devam edecek. Sevgili seyirciler, Pegasus CEO'su Mehmet Nane ile programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Mehmet Bey, İstanbul Havalimanı çok büyük bir proje. Avrupa'da, bütün dünyada ses getirdi. Açıldığı gün ama bazı konularda eksiklikler oldu. Bu çok normal karşılandı. Bazı kişiler, yolcular karşılayamadı. Şimdi bu problemlerden bir iki tanesini söylemek istiyorum. Birincisi, bavullar kayboluyor dendi. İkincisi, mesafeler çok uzak dendi ama bu çok normal çünkü çok büyük. Üçüncüsü de çok fazla bekleme yapılıyor denildi. Görüşleriniz nedir? Bununla ilgili düzeltmeler yapılıyor mu? Ve aynı zamanda da süremiz kısaldığı için şunu da sorayım. Pegasus'un yıl sonu hedeflerini de rica edeceğiz. Şöyle, yeni hava meydanımız ülkemizin bence milli gururu. Çünkü eğer biz Türkiye olaraktan yolcu trafiğinde ve yük trafiğinde büyümek istiyorsak geniş bir alana oturmuş bir hava meydanına ihtiyacımız vardı. Çünkü mevcut haliyle baktığımızda gerek Atatürk Hava Meydanı, gerek Sabiha Gökçen Hava Meydanı mevcut kapasitelerini doldurmuş vaziyette. Atatürk Hava Meydanı'na çok yandan bir tane hat yapmak mümkündü. Ama bu hattı yaptığınızda iki paralel pistte eğer bir uçuş yapmak istiyorsanız eş zamanlı, arada uluslararası standarta göre 1065 metre, yanılmıyorsam, bir mesafe olması gerekiyor. Bu metreyi sağlamadığınız zaman bir uçak inerken bir uçak kalkması mümkün olmuyor. Yani 3 tane de pistiniz olsa araları kısa olduğunda biri iner kalkarken diğer ikisini kullanamıyorsunuz. O yüzden Türkiye'nin gelişmesi, ki Türkiye çok önemli bir yolcu trafik ve hep bunu unutuyoruz, yük taşıma için, yani uçak kargoculuğu için önemli bir meydan ya da ülke. Şimdi bunları yapabilmek için arsaya ihtiyacınız var. Arsamız yoksa yeni bir arsaya gitmemiz gerekiyor. Yeni hava meydanında bu görüşle ve ülkemizi gelecekte daha yüksek potansiyeli olan bir, nasıl diyeyim, ulaştırma ülkesi haline, lojistik ülkesi haline getirebilmek amacıyla yapılan bir hamledir ve çok doğru bir hamledir. Ama tabii bunun oturması için biraz zaman gerekecek. Şöyle söyleyeyim, biz 5 yılda bir hava meydanı yaptık. Şu an baktığımızda Polonya'da 7 yıldır daha hala projesine çalışılıyor Varşova Hava Meydanı'nın. Berlin'deki Tegel Hava Meydanı 20 yıldır bitirilemedi. Tabii ki evinizi taşıdığınızda, size bir örnek vereyim ben. Yeni bir eve geçtiğinizde her şey mükemmel çalışır mı?
ya da her aradığınızı her zaman bulabiliyor musunuz? Belli bir oturma ve alışma süresi gerekiyor. Artı böyle büyük bir yapıda çalışmak istediğinizde bu yapının tamamen etkin olaraktan devreye girmesini de beklemek lazım. Biz fazlar halinde yeni hava meydanını yaptık ve bu fazlardan şu an ilk fazı devrede. Önümüzdeki sene ikinci faz devreye girecek, yani üçüncü pist. Üçüncü pist devreye girdiğinde ne olacak? Yurt içi uçuşlar çok daha rahat taksi yapacak, süre çok daha kısalacak. Dördüncü faza Doğru anlıyorum kadar. değil mi? Daha tam olarak tamamlanmadığı için. Hayır, şöyle, burası 200 milyon yolcu alabilecek 6 tane runway tabir ettiğimiz pisti olabilecek bir hava meydanı. Plan böyle. Bunların hepsinde tetik mekanizmaları var. İlk 2 pisti açtık. Bu Atatürk Hava Meydanı'nın ikamesi olarak devreye girdi. Şimdi 3. pist açıldı. Bu önümüzdeki sene ilk 6 ayda devreye girecek. Daha sonra yolcu adetlerine göre 4., 5. ve 6. pistler devreye girecek. Yani burası tam bittiği vakit, ki inşallah 2023 yılına geldiğimizde bunun tam bittiğini görmüş olacağız hep beraber. 6 tane pistle faaliyet ettiğinizde, mevcutta baktığınızda 3 tane ana terminal var ve kuş bakışı tepeden baktığınızda en sağdakinin sağ kanadı yurt içi terminalimiz olduğunu düşünün. Hemen önünde bir pist olacak. O terminalden piste gitmek şimdi çok yakın olacak. Ama şimdi yurt içi uçuşlarda üçlü terminal yapısına baktığımızda en sağdaki sağ içten en soldakinin çaprazına gidene kadar belli bir zaman harcıyor. Bu gayet normal. Bunu şöyle düşünün, evinizde oturma odası yok, bir alt kattaki misafiriniz ya da komşunuzun oturma odasını kullanıyorsunuz. Şimdi size yakın yere oturma odası yapıldığı vakit siz orayı kullanacaksınız. Ya da bavulların kaybolması, ki ben öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum, sadece bantlarda yanlış yükleme olmuştur. Yani sağ bant değil sol banta gelme gibi bir şey olmuştur. Bunlar da gayet normal. Siz çekmecede bulabiliyor musunuz eşyanızı nereye koyduğunuzda, yeni bir eve taşındığınızda? Ya da daha geçen gün bizim başımıza geldi. Aynı yerde biz yaklaşık 17 yıldır oturuyoruz apartmanda. Orada bir internet kablolarını değiştirirlerken bizim kabloyu çıkartmışlar yerinden. Sıkıntı var. Bir haftadır internet kullanamıyoruz. Sonradan bulduk. Bunlar gayet doğal, yaşayan bir organizmada olacak şeyler. Önemli olan bu yapının bize getireceği katma değer. Burası ülkemize hem misafir taşımacılığı, ve altını önemli çiziyorum, hem de kargo taşımacılığında ciddi potansiyel getirecek. Şu an Türkiye'nin mevcut kargo kapasitesi 1.750.000 ton. Yeni yapılan hava meydanındaki sırf kargo kapasitesi 5 milyon ton. Bu Türkiye'yi doğudan kuzeye, doğudan batıya, kuzeyden güneye bağlayacak ve lojistik noktası haline getirecek hava taşımacılığında önemli nokta. Bunun en güzel örneği Rotterdam'dır. Türkiye'ye bile gelecek Çin'den bir konteyner önce Rotterdam'a gider, sonra oradan buraya gelir. Aynı şey Türkiye için şu an planlanmış ve uygulamaya geçmiş vaziyette. Bunun geliştirilmesi için liman kapasitesinin, dolayısıyla kargo kapasitesinin büyümesi gerekiyordu. Yıl sonuna baktığımızda, yıl sonundaki hedeflerimiz, biz gene çift taneli büyümeler öngörüyoruz şirket olarak. Çünkü inşallah ülkemizde çift taneli, geçen seneye göre sadece turist olarak baktığımızda %15'lik bir büyüme öngörüyoruz. Gene bir rakam verelim. Bu Türkiye'ye gelen turist sayısı. Türkiye transit turizmde de çok önem arz ediyor. Bizim yurt içinden yurt dışına, yurt dışından yurt dışına transite baktığımızda %32'lik bir potansiyelimiz var. Bu gözle baktığımızda geçen sene Türkiye'deki hava yolu trafiğini kullanan yolcu sayısı 153 milyon kişi. Bunun 56 milyonu yurt içinde, yaklaşık 96 milyonu da yurt dışına hareket etmiş. Ama Türkiye'den yurt dışına, ama yurt dışından yurt dışına. O yüzden Türkiye'nin ciddi bir transit potansiyeli de var. Doğuyu batıyı, kuzeyi güneye bağlayan. Evet. Bunlar da bizim gelişmemiz yönünde artı değer yaratacaktır. Yeni yatırımlar var mı? Tabii ki biz bu sene 11 tane uçak aldık ve bunları 2012 yılında yaptığımız anlaşma doğrultusunda gerçekleştik. Bu kabaca baktığımızda yaklaşık 600 milyon dolarlık bir yatırıma denk geliyor. Önümüzdeki sene 20 adet uçak alacağız. Bu da kabaca 1 milyar dolarlık yatırım. Biz hem sektörümüze inanıyoruz şirket olaraktan, hem de ülkemizin ekonomisinin potansiyeline ve dinamikliğine inanıyoruz. O yüzden yatırımları biz hiçbir zaman kesmedik, devam ettik. Ve
en yoğun, en zor dönemlerimizden bir tanesi olan Cumhuriyet tarihinde 2016 yılında bile biz yatırımlarımızı aksatmadan devam ettik. O sene de uçaklarımıza yatırım yaptık. O sene de istihdam yaptık. Net her uçak geldiğinde de biz istihdama bir artı değer yaratıyoruz. Ve sektör olarak baktığımızda sektörümüz turizm olarak net istihdam yaratan bir sektör. Şirketimiz de bunun içinde net istihdam yaratan bir sektör. Ve ciddi sayıda da istihdam potansiyeli olan bir sektörde faaliyet gösteriyoruz. Biz de İnşallah Türkiye'deki gençlerimize iş imkanı yaratabilmek açısından bu potansiyeli değerlendiriyoruz ve bu senede net bir istihdam yaratma niyetimizi ortaya koyduk ve bunu yaptık. Örneğin üniversite öğrencilerimiz için bu sene çok farklı programlar yaptık. Pilot olmak isteyen ve belli şartları, belli kriterleri yerine getiren gençlerimize pilotluk mesleğini açtık. Bugüne kadar 3 sınıfımız oldu ve yaklaşık 60 tane gençimizi pilot olmak üzere eğittik ve bu kardeşlerimiz 2 sene sonra imtihanlarını ve derslerini başarıyla geçerse Pegasus filosunda yardımcı pilot olaraktan kaptanın yanında, kaptanın sağındaki koltukta yerlerini alacaklar ve her sene böyle 150 tane gençimizi sadece pilot olarak eğitmek her istiyoruz. Her sene 150 genç. Evet. Sadece pilot. Sadece pilot olaraktan. Mesela bu seneki bizim istihdam hedefimiz 1000 kişiydi. İlk 6 ay sonu itibariyle baktığımızda bunun %60'ını gerçekleştirdik. O zaman yıl sonuna daha fazla bir istihdam olabilir. Görünen o inşallah. Devam edelim. Ben şu an havacılık sektöründeki, siz şu an şirket olarak Pegasus'un istihdam oranından bahsettiniz. Şimdi demin siz konuşurken ben de onu düşünüyordum. Dedim ülkede işsizlik problemi var. Rakamlar ortada. %15 olarak açıklanıyor. %14 küsür ama %15'e yuvarlanıyor. Şimdi biz bunları konuşurken turizm sektörünün büyüklüğü, havacılık sektörünün turizm sektöründeki yeri, geçtiğimiz bayramda yoğun taleplerden dolayı siz de söylediniz, arttırdınız. Çünkü yetişemediğiniz için. Peki özel olarak sadece Kurban Bayramı için soruyorum Mehmet Bey. Şu an sizde çalışmak isteyen biri gelse Kurban Bayramı için özel bir dönemsel bile olsa bir imkan sağlıyor musunuz? Şöyle, bizde dönemsel stajyer olarak ancak çalışabilir arkadaşlarımız. Bu da çok güzel bir bilgi. Şu an itibariyle baktığımızda şirketimizde 600 tane stajyer var. Bunların bir kısmı lise stajyeri, bir kısmı üniversite stajyeri. Bunlar da zorunlu ve gönüllü olarak da kendi içinde ikiye ayrılıyor. O yüzden de biz stajyer kadrolarında çok etkin kullanıyoruz. Özellikle yaz aylarını değerlendirmek, bir mesleğin nasıl geliştiğini ve kendilerine gelecekte meslek seçiminde altyapı olmasını isteyen gençlerimiz staj yolunu seçiyorlar ve kendi istek alanlarına, bizim de o alandaki talebimize göre genelde yaz aylarında yoğun bir şekilde ama kış aylarında bu 600'lük sayı 200'lere iniyor. Stajyer kadrosunda geçici olarak istihdam ihtiyacını karşılıyoruz. Hem biz bu gençlerimizden faydalanıyoruz hem de o gençlerimiz bir sektör öğreniyorlar. Ayrıca da cep harçlıklarını çıkartıyorlar. Hem cep harçlığı çok önemli hem de sektörde bir iş deneyimi kazanmak çok önemli. Bununla birlikte yaz-kış ayrımı yaptığınızda kışın seferlerdeki sayı nedir? Talepten bahsediyorum burada. Talep derken pardon, yolcu sayısından bahsediyorum. Kışın yurt dışına seyahatler daha mı fazla yazın olduğundan? Şöyle. Ona göre şimdiden planımı yapacağım Mehmet Bey. Zaten geç kalmışım uçak bileti almak için, bu yayında onu anladım. Şöyle, belli tarihlere odaklanırsanız bu tarihler her zaman yaz da olsa kış da olsa doludur. Ama genelde baktığımızda kışın seferlerimiz biraz daha yavaşlıyor. Bundaki ana etkenlerden bir tanesi de okulların bizde kışın açık olması, yazın tatile girmesi bulunduğumuz yarıküre itibariyle. Bu nedenle kışlarımız biraz daha hafif geçer. Kışlarını da biz genelde sektör olarak söylüyorum, uçaklarımızın bakım amacıyla kullanırız. Çünkü uçakların periyodik bakımları vardır ve bunları belli bir düzende kış aylarına denk getirip o eksik kapasiteyi ya da diyelim 550 uçuş yapıyoruz. Bu uçuş sayılarımız 460-470'lere kadar inebiliyor günlük olarak kış aylarında. Buradan kalan kapasitedeki uçaklarımızı boş olarak yatırmak yerine bu yıllık bakımlarını bu dönemlere denk getirip yıllık bakımlarını yapmayı tercih ediyoruz.
Mehmet Bey çok teşekkür ediyoruz bugün Parasal'a katıldığınız için. Sevgili seyircilerimizden de gelen soruları olabildiğince size tekrar sormaya çalıştım. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. İyi yayınlar olsun. Çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, Parasal'ın bu haftalık sonuna geldik efendim. Pazartesi günü saat 9.30'da görüşmek üzere.